Сопардарга күйоқуоту көне солу. Нюркба сопардаргарынан двигатель жизни ден аттақ районнағы күрі қытылынна. Сопардар профессиональный браханиктарын көрсі қайдақ күрестеспеттерін туғынан келер сюжетка. Двигатель жизни сопардар күрәхтәре орайонга маңнагытны тылына манна арас тәрилтәләр чугасыдар нәһелектер әлбәттәре каялары мындыр өйдөгүн каялары сымса түргән тарган туттулагын бахардылар. Опсая 5 кихиләк 9 команда көн көрүстә. Старт команда берилләтин гытта тимир көлөлөр жа илинкелин түстүләр. Бу бия канюр болугар хоппер күнүгөр анан Нюрба района муниципальный терели жахалтата, культура онна народа митин управления та, Октябрьский лег жахалтата, онна тюльга народа митин жете терен, хоппардар ганаллах районный күрәх ите турабыт. Бу күрәх битсела соруга ден, эркихини камсатан, эркихини керагатардан, көктө холокко ыңыран, олус интерехине терехини тутен ханан турабыт. Орайоннағы күрәк кытылақтара қаз төтүхмәккә күрәстәсілер. Автоэстафета көлөһүнү биремәгә уларыты тағас тиеги уанада атын спортивный түймәктәргә қолонын көрділер. Олардан арда сүйрүү көтөрө болбакка суол барабылатын билиге әме қолонын көрділер. Кая бағар күрәктәһиге кыйылақ быһарылар. Двигатель жизни сопардар күрәктерин түмігер Нюрбатағы аэроконтроль навигатор командата кыйылағынан тағыста. Бес уолтал бупут бартын түгәк мынтәмә. Онтан бу бартын түмектер гәмәтә бит. Ота хитиләк бу. Онда ата түгәк. Түмек бит овай. Бу курдук Нюрба тимир көрөлөк әрбәттәре профессиональный браханиктарын билетәтләр. Баркыттачылар машиналарга тухалак бәләхтәре тутан үерен көтәндәр гастылар. Роман Савинов, Афанасий Васильев, Саха телевидениете, Нюрба.